C'est le commissaire de police, Monsieur Mario Nobin, qui n'a pas protège la maison de Monsieur Tulane. Responsabilite li vinn lor Monsieur Nobin. E dan ladefans pou Monsieur Gokool, le commissaire police, Monsieur Nobin, pou et konvoke kom enn temwin limem, an personn, li pou retrouv li dan witness box dan sa kes. Li pou bizin explik sa laps de tan, se lapsus ki li fer. GIPM inn vini an sort, sete zis enn gran show. Stasion de Goodlands, li ti pe ase fer so travay. Parski kazern komiser polis finn bizin fini gagn kominikasion apre larestasion. Sa se enn pwin. La kot nou ete, se bypass Goodlands, zot finn fek trouv, finn fer rekonstitision, finn pran not, mezir, et cetera. Bypass Goodlands ki dimoun pe koz rali ilegal, et cetera. Eski se lapremier fwa ki finn ena rali isi? Eski se zis isi ki ena rali? Eski ena enn sel bypass dan Moris? Komie plas pe ena rali? E le gouvernman, atraver deklarasion di minis Nando Bodha, li dir, li aksepte, li admet ki dan Moris, nou ena bann amoure de vites. Dapre so deklarasion, li paret ki le gouvernman pa finn fer provizion pou rali dan Moris korekteman. Provizion si ena, ena li dan Nicolier ou Plaine Champagne ou lezot plas. Me limem li finn exprim li klerman ki pou bizin ena enn proze pou fer sa. Se mintnan fot gouvernman. E lonorab Nando Bodha, le minis, dapre seki mo finn fek dir lor so deklarasion, li osi, ladefans de Misie Gokool pou konvok li dan lakour e li pou retrouv li dan witness box.